Aphrangsi nelitum News 24 Karbi Anglong channel kelang rat atum aphan nanglitum aphan kardom pajir-iklo, kardom. So pini ilitum anuttin sitame chini, isi khei kangthim pulote ilitum nim rokom jutang jubat jelam iki porom puthi ilitum kenangji. Laso arlong pen tame ilitum ason ason tame ilitum pindeng sumpot pen ason ason tame ilitum kenangsot dopik. Kelun kekan pen danglok, lun barim kan ban do asai tame ilitum dengpon-i mate kenangsot binong. Lason thakthak si nelitum News 24 Karbi Anglong channel pen nanglitum aphan Karbi akhei atum pipisi kenangsot ma Karbi akhei along anim arokom ajutang jubat alam aki aporom puthi amokha pipisi kenangsot ma. Bangso aputhak nelitum Diphu Manja KCS zone patirpi ponsi Langsoliet along kipi pon Karbi Riso Nimso Rong Aje pini adim along nelitum nanghumri ponlo. Si non dak ason ason chepate ponbom nanglitum aphan neli paklang ponbomji. Dak ason ason chepate ponbomlo. Kedam atang apor sitame adap pen alanglitum chepate pon vangbom vangbomsi non Ritnong Chingdi ajai mek non mate Ritnong ni Chingdi alanglitum chepate ponbomlo. Si non nelitum camera person neli along Omor Tisso do alangli paklang ponbomlo, camera person Omor Tisso alangsi paklang ponbomlo. Non ladak bangso achatai along non mat Nimso, Ritnong Chingdi chepate ponbomlo, bangso Ritnong Chingdi chepate along penang an aterang atum. Penang an aterang atum alanglitum chepate pon pado ponlo. Lasi nanglitum aphan paklang ponbomlo, nanglitum aphan ason ason ansose nelitum News 24 kelang rat atum aphan sitame nanglitum aphan paklang ponbomji. Si non nangpaklang ponbom lake dak Langsoliet along kepado pon Diphu Manja zone atum chepatirpi ponsi alanglitum pen kepado pon Langsoliet along alanglitum non chepate ponbomlo. Bangso chepate along non amat ke Ritnong Chingdi si chepate ponbomlang. Lasi bangso Ritnong Chingdi along penang an aterang atum nangchetongdun do. Bangso aterang atum alanglitum non amat chepate ponbomlo. News 24 kelang rat atum nanglitum aphan ansose akaprek kaprek ason sitame nanglitum aphan paklang aphan bor-i ponji sitame non amat ke Ritnong Chingdi akekan nanglitum aphan, Ritnong Chingdi akekan si nanglitum aphan paklang pon. Neli along camera person Omor Tisso do alangli non aphan paklang ponbomlo, alangli paklang ponbom lake Ritnong Chingdi. Ritnong Chingdi paklang ponbomlo. Si bangso asai angkung pen danglok kaprek kaprek asai angkung sitame alanglitum do. Non nanglitum aphan ansose nangpaklang ponthuji aphan nelitum bor-i pon tame non amat ke nanglitum lang pon-ikbom tha Ritnong Chingdi akekan.